Chairman-ko mitela, namen kan·dike an·chingna giljarangko ka·atani gimin dingtangmancha chakchikna gita man·aigen ine anga bebe ra·a. Basakobade ding·ani gimin chakna man·ja, basakobade sin·ani gimin. Namen an·ching Isolo bi·angna jedakode an·ching chakchikna gita, ka·sinakoba chakchikna gita man·gen, aro ba·ra ding·e ganba gitaba anga na·simangko nikatenga. Ia program-ara gnigipa Kristoni re·baani gimin na·simang topic-ko donaha, aro uandakeni ia attamo a·bachenggipa attamon an·ching Kristoni re·bapilani gimin an·ching chanchina. Song damsan dake ong·ahana, pamongna interview ra·na gita ba pamongna mondoli ge·sao, andake seokna nimna pamongko seokna gita advertisement on·ahana. Unon BD poraie dal·dalgipa pamongba apply ka·a dakahana, pamong ka·na nimna. Indiba biara kenengana maidake skigen, maina gipin gipinrangba ia kamna galgiparang donggen. Namen nambatgipa skigipako basegenana biaba tarijokna. Aro bini tarigiparangoni ge·sara anga bakbak re·baenga ingipako tariahana. Indake mane bia tariaha aro bini jensalo biko interview ra·anio biko skina on·aha. Mande jinmarang re·baha bini skiako nina. Aro biara skina a·bachengachim anga bakbak re·baenga, anga bakbak re·baenga inmitingon mande jinmarangko nikemina ia pante pamongde kenahana. Kenemingna biara aro apsan agangipakon anga bakbak re·baenga ingipako agantaia, indiba gisikan ra·jaengana sermon-ko. Indakmitingo bia bini teacher-ni aganako gisik ra·atana. Na·a skimitingo na·a nang·ni tarigiminko gualode, ua kattako agantaitaibo inemina. Na biara anga bakbak re·baenga, anga bakbak re·baenga inemina agantaitaiora agre krengatani gimin biade pulpit-oni ga·akon basangahana. Da·o ga·akonbaora mikkango bisongni padot dongengachim bikosa ga·akon jetahana. Unora biade kratcha·aha mane ia mangan seokgipa manderang. Unigimin pamong damberangko kema ka·bo, angade namen gualaniko dakjok inemina aganaha. Unon padot aganchaka dakana. Nang·ni dos ong·ja, angnin ina dakana. Maina na·ade da·sionin bakbak re·baenga, bakbak re·baenga ine aganachim angasa simsakja ina dakana. Ian ka·dinanisa ong·aia nimangba anga bebe ra·a an·chingba Gitelde bakbak re·baenga ine aganason. Ta·rake re·baenga, bakbak re·baenga, aro ia bakbak ingipade je somoioba ong·aigen. An·chingni namnika gita, an·chingni chanchia gita ong·jawa je somoioba Gitelni re·baanide ong·gen. Jisude basako re·bagen ukode an·chingna aganjaha, sal somoikode Sastro agana, salgini sa·grerangba uija, Jisu an·tangba uija, darangba uijana, dol gittamko aganani darangba uijana, salgini sa·greba uijana, Jisuba uijana, salgio donggipa Pagipasan uiaia. Indiba an·chingoni mitam manderang donga, tarikrangkon agansoa dakaia. Unigimin an·ching dakgiparangna on·titi simsakna nanga, maina Sastro dongjanode, an·chingde Sastro gita, an·ching bebe ra·na gita, an·ching nanga. Da·alo anga na·simangna Sastroko poraiataha, iano monani gimin aganaha, saksana mona bonga, saksana mona gni, saksana mona sako on·aha. Aro iako aganani context ba obostako niode, Matthew odhai 24-o Jisuara an·tangni re·bagnini gimin, a·gilsak bon·ani gimin aganaha. Unon bini sninggiparangara basako ong·gen ine sing·aha, chingna chinko aganbo ine aganaha. Unora Jisuara tarik aro salrangkode uija, indiba ong·anirangko, ong·na skang mai ong·genchim aro salgini songnokara maidake ong·genchim, uarangni gimin bia toanirangko aganaha. Ua toanirangoni mingsako an·ching niatenga unora, saksana mona bonga, saksana mona gni, saksana mona sako donangahana. Mona bongako man·gipa, mona gniko man·gipara, uamangni monarangko name dake jakkalahana indiba mona sako dongipade gope donaha. Aro gope donahon jenson nokgipa re·baa hisap ra·aha, mona bongako man·gipa, mona bongako man·dapahani gimin, binade promotion-ko on·aha, bikode namen mitele aganaha, indiba mona sa man·gipakode andalgipa biapona watataha. Unigimin anga ia attamo na·simangna gisik ra·na gita indake topic-ko dona sikenga, ita dotsaming gamchata apsan inemina dona sikenga. Maikon miksongenga, tango anga talataigen. Maina na·songde ia jolode ita tarigiparang dongani gimin, itako nikatchangantin iako gisik ra·na gita man·gen. Ita dotsaming gamchata apsan. Saksa Isolni mande indine agana, ua indine aganengachim, everyone is gifted. An·ching sakantinan boksisrangko ba changa sapanirangko on·manaha. But some of us never open our package ine agana. An·ching sakantinan boksiskode on·manaha, indiba an·chingoni mitamrangde ua monasa donggipa gita, an·tangtangni monako oke nikujana. Unigimin da·alo anga na·simangko ia somoio sing·narang sikenga, da·alo na·ara nang·na on·gipa monako oe niahama? Isolara nang·na maidakgipa monako on·aha, na·ara oe niahama? Hai an·ching da·ode Sastrona re·bagen, anga Matthew odhai 25 pod 14-oni 30-ona bon·e ra·gen, nanggipa points-rangko anga bikotatgen, jedakode na·simang ma·sirikna man·gen, unigimin knarikpachina. Iano indine agana, maina song damgipinchi re·na sigipa an·tang nokkolrangko okame, uamangna an·tang gamko on·gipa saksa mande gita ong·a, inemina agana. Unigimin salgini songnokni gimin aganengachim, maina song damgipinchi re·na sigipa an·tang nokkolrangko okame uamangna an·tang gamko on·gipa saksa mande gita ong·a. Da·ode iano Jisu namen tale agana, nokkolni jakkala. Iano degiparangna ine aganja, haida degiparangnode an·ching ma·sisetgenchim. Aya, Isolni degiparangba andalgipa biapchi ong·genma inemina haida chanchinaba dongachim. Iba nokkolrang inani ortoara an·chingara Isolni dakgiminrang ong·a, an·ching gimikan iano donggiparang. Da Isolko bebe ra·bo ra·jabo, Isolan an·chingni nokgipa ong·ani gimin an·chingara bini nokkolrang ong·a, aro Isolara an·ching sakantinan monarangko on·angaha. Uni ja·mano 15 agana, aro sanaba mona bonga, sanaba mona gni, sanaba mona sa, sakantina uni bilni kri on·e, ua song damgipinchi re·angaha. Ia nokgipara sanaba mona bonga, sanaba mona gni, sanaba mona sa. Nimin miksonganide darangnaba mona gri ingipade dongja. Kominaba donga, batnaba donga, indiba monan dongja ingipade dongjana, sanaba mona bonga, sanaba mona gni, sanaba mona sako on·emina, biara re·angaha. Da·ode ia mona ingipani gimin sandigiparang agana beben, English Bible-ode iakora talent ine agana, basakobade gamrang ine agana. Indimangba iani miksonganiara, ia mona ingipani gamchataniara indake ong·ana, bilsi 20ni hajiraming apsanana. Mona sa ingipan bilsi 20ni hajiraming apsana. Dakode mona gni ong·ode bilsi 40ni hajira ong·gen, mona bonga ong·ode bilsi 100ni hajirani gamchataming apsana. Unigimin mona sa man·gipaba bang·janide agana man·jawa. Indiba nokgipara namen gam gnanggipa ong·ani gimin mona sade bang·ja binide, mona bongade bang·ja. Unigimin sakprakna mona bonga, sanaba mona gni, sanaba mona sako on·angaha. Unigimin skigiparang agana, ia mona ingipara basakobade an·chingni seng·ani sapaniko miksonga. Ia mona ingipara an·chingni basakobade somoiko miksonga. Ia mona ingipara basakobade sona rupako miksonga. Unigimin mona ingipara an·chingni talent-ko, an·chingni time, an·chingni treasure, an·chingni gamrangko, an·chingni somoirangko ia gimikko man·gope mona inemina agana man·gen inemina sandigiparang agana. Unigimin sakantinan an·chingna Isolara monarangko on·angaha. Sanaba mona bonga, sanaba mona gni, sanaba mona sa. Unigimin sanaba on·gipa monara, haida somoiara mona sa gita ong·naba donga. Sanaba on·gipa sona rupara mona bonga gita ong·naba donga. Indiba sakantinan nokgipara on·angaha. Unon pod 16-o agana, unon rang·san mona bongako man·gipa re·ange uchi badinge apsan mona bongako man·dapaha, badinga ingipa kattako knarikbo. Mona bongako man·gipara badingaha ingipara English-ode invest ka·aha ine agana. Invest ka·aniko dakahana. Unigimin anga pangnan skimitingo manderangna agana, an·chingni janggi tanganiko an·ching iano donggiparang minggittamsan dakna man·aigen. Mingsara you can waste your life ine agana, nang·ni janggi tanganiko na·a rusie bon·atna man·gen. Skatang dake nang·ni salrangko re·atemna, nang·ni janggi tangani salrangko na·ara bon·atna man·gen, ukora rusiaminga. Gnigipao na·ara nang·ni janggi tanganiko you can spend your life ine agana, spend your time. Nang·ni janggi tanganiko na·ara jakkalna, an·tangni skanina, an·tangni namgnina mingmang, na·a an·tangni janggi tanganiko jakkalna gita man·gen. Indiba ge·sara an·chingara an·chingni janggi tanganiko grow botna ba invest ka·na gita man·gen. Unigimin ia mona bonga donggipara maiko dakahana, unon rang·san ine agana. Namen biade somoiko dal·e ra·a. Indin tusie skatang dake somoi ra·atani dongja. Unigimin nokgipa bina donangahani gimin rang·san re·angmina biade mona bongana. Biara mona bongako badingemina mona bongako biara man·dapaha. Mona gniko man·gipaba, uandaken gipin mona gniko man·dapaha. Apsan daken mona gnikoba man·gipaba invest ka·aha. Indiba pod 18 agana, indiba mona sako man·gipa re·ange, a·ako cho·e an·tang gitelni tangkako donuaha. Mona sako man·gipade mai dakahana, an·tangni gitelni on·anggipa mona sako bere donuskahana. Biade uko badingjahana, jakkaljaha, inemina Sastro an·chingna agana. Unigimin anga ia somoini bako skanggipa angni na·simangna chanchiatanide indake ong·genchim. An·chingna mona bongaba ong·china, mona gniba ong·china, mona saba ong·china, iara Gitelni an·chingna ka·donge pakwatani ong·a. Unigimin ia point-ko gisik ra·ataina, ka·donge pakwatani inggipako gisik ra·na. Unigimin angna jekoba on·angbo, mona sa ong·naba donga, mona gni ong·naba donga, mona bonga ong·naba donga, iara Gitelni an·chingo ka·donge pakwatanisa ong·a. An·ching git ring·a, git mongsongbate ukode an·chingde on·anirangko gilmitingo ring·ronga. Ching on·arang nangnin ine agana. Urang ong·chongjeba. Ianora manderang ikora pe·sretana urang ong·chongjeba inode choligijagipaba, gingipaba, ingipa gita chanchingana. Indiba miksonganira maia? Ching on·arang nangni. Jekon chinga on·enga, chingari nokgipa ong·ja, Isol na·a nokgipa inesa miksongenga. Urang ong·chongjeba ingipara tangka ong·naba donga, bolam bite ong·naba donga, jilanirang ong·naba donga, changa sapaniko ong·naba donga. Indiba gimikni nokgipa na·an ong·a inesa ong·engachim. ching·onarang nangin, uarang ong·chongjeba, chingo Gitelni ka·donge on·asa ine agana. Iade Gitelni an·chingna ka·donge pakwatanisa ong·a. Uni gimin sanaba mona bongako, sanaba mona gniko, sanaba mona saako, Gitelara ka·dongemingna pakwatangaha. Da·alo, angni ia attamo skanggipa na·simangna chanchiani ba ra·bianide indake ong·gen. Da·alo Isolara nang·na maidakgipa monako on·angaha? Aro na·ara maidakenga? Isolara nang·na maidakgipa monako on·angaha? Aro na·ara, nang·na Isolara maidakgipa changa sapaniko on·angaha, maidakgipa monako on·angaha? Aro na·ara uarangko maidakenga? Salsao, me·chikma saksa bajarchi re·angahana, antiona re·angaha. Jolangga ge·gni koros ka·na re·angahana. Koros ka·emna re·baemna gapile koros ka·e re·baora, gariona sokbaora, bini gariona sokbaora, pante sakgni mikkango ki·sango sakgni asongako nikaha. Ia namen ka·o nangahana, angni gario maina sakgipan asongna nanga inemna, an·tangni dokraoniko pistolko bikotemna gona am·aha. Unon pante sakbri asonggiparangde ke·beemna ong·kate katokahana. Uni ja·mano bia gario asongjok, uni ja·mano bia an·tangni chabiko bikotemna gariko start ka·na am·ora chabian napjana. Uni bia chanchiana, mai ong·jok angni gariara, uni ja·mano aro chabiko sike nioba napjana. Uni ja·mano ong·kate niora, gariara bini gari ong·jana, sakgipinni garisana uara. An·tangni gari dake nikana biara apsan angani gimin, indiba bini gari ong·ja. Da·alo an·chingni bang·a neng·nikaniara, an·chingara an·chingna on·gimin monako niatani pal, sakgipinrangna on·gipa monakosa jakkalna am·enga. Angoba indake changa sapani dongode, angoba indakgipa dongode, inemna an·ching chanchienga, indiba Gitel an·chingna maidakgipa monako on·angaha, an·ching uarangko jakkalna gita gualenga. Uni gimin skanggipa angni na·simangna chanchiataniara, ka·donge pakwatani, pod 14 aro 18-ona an·ching niode, iano Gitelara an·ching sakantinan ka·donge pakwatangaha, sanaba mona bri ong·naba, mona bonga ong·naba donga, sanaba mona gni, sanaba mona sa. Indiba iara Gitelni ka·donge pakwatanisa ong·a, uni gimin Gitelara nang·na maiko pakwatangaha, aro na·ara uarangchi na·ara maiko dakenga, na·a uarangko maidake jakkalenga? Uni ja·mano hai an·ching pod 19-ko nina. Sal ru·utani ja·mano ua nokolrangni gitel sokbae uamangoniko chane nia ine agana. Da·ode pod 19-oniko anga gnigipa chanchianiko on·na sikenga, ianora kamni hisap. An·chingna Gitelara ka·donge pakwatangasan ong·ja monarangko, kamni hisapko an·ching on·na nanggen. An·ching sakantionikon salsao account-ko ra·gen. An·ching sakantian an·chingna on·gimin somoiko, an·chingna on·gimin an·chingni seng·ani sapaniko, an·chingna on·gimin sona rupako an·chingara maidake jakkalaha, an·ching Gitelna hisapko on·na nanggen. Da·alo ia a·gilsakon an·ching manderangko cha·bokna man·aba donga. Indiba Gitelni mikkango an·ching sakantian hisap on·na nanggen. Anga pamong ka·mitingoba, da·ode pamong ong·jajok, anga songrangchi skina re·a. Unon songrango dingtang dingtang songrango treasurer-rangko, accountant-rangko, secretary-rangko matnanganirangko kna·a. Isolni tangkarangkon cha·aia inemna, kenja inemna. Da·alo an·ching manderang an·chingko rim·a man·janaba donga, account ka·na sakgipade account-rangko name report on·naba donga, indiba Gitelni mikkango an·ching hisap on·na nanggen. An·ching maidake an·chingni janggi tanganiko tangaha, an·ching sakantian Gitelna hisap on·na nanggen. Chinga 2015 bilsio gita nikenga, angni ripeng baksana, 2013 gita nikenga, chinga Shillong-ona training ge·saona re·angaha. Unon America-oni jiksesa training-ko on·na gita re·baaha. Aro chingna golpo mingsako ua saksa, ua America-ni saksa jean re·baachim, namen niksenggipa mande ong·a, ua pamongrangkon counsel ka·pigipa ong·a, bia an·tangni chawarini golpoko chingna aganaha. Salsao bini chawarikora saksa ripengara business ka·na gita aganaha, hai an·ching partner ong·nama business, business-o partner ong·emna business ka·nama inemna. Unon bini chawariara, anga bi·chengnana ne inemna, chingni sir-ni chawariara aganahana. Indakmitingon bisongna golf kal·na namnika, golf ingipako na·simang nikenga dake bol dakgipako dake doka dakgipako. Da·ode bisong sakgniara golf kal·na gita re·angahana. Unora jikgipa aro dedrangrang aganjokna, "Oi, na·songde golf kal·ode somoikon uijane? Da·al attamode an·chingde grong roramna am·enga, na·songde gisik ra·akonba," inemna aganahana. Unon ua me·apa sakgni agana dakahana. "Hat gisik ra·aba, chinga 8 a·kolok kal·joa, 9 a·koloksan kal·aigen," ine dakana. Angaba golf-kode uija, indimangba uara 18 holes, 8 a·kolok, 9 a·kolok dakerang dongakon. Unigimin chinga 8 kal·joa, bang·e ru·ute kal·joa, 9-san kal·aigen ine aganahana. Ja·mano bisong kal·na re·angaha, aro kal·mitingon dakpile bisong suk ong·aha, suk ong·ani ja·manode 9 a·kolokde bachot galgalahana. Unon jean chingni sir-ni chawari dongachim, biko chong·motan partner ong·na mol·molgipa ua ripeng agana dakahana. "Hai, kal·kunama?" ine dakahana. Unon sir-ni chawari aganjokma, "Hit, an·chingde an·chingni jikgipa dedrangrangna skusan kal·aigen ine agana," ine aganaha. Unon ua ripeng agana dakana. "An·chingni jikgiparang dedrangrangara sku kal·ama chichet kal·a uijawaba. An·ching kal·kuna na·a," ine dakana. Indiba sir-ni chawaride aganjokna, "Are kal·jawajok, na·a kal·nakode kal·bo, angade i·aigenokne," ine aganaha. Uni ja·mano biaba re·bapaaha. Uni ja·mano adita salni ja·mano sir-ni chawaride an·tangni ripengtangna aganataijokna. "Angade iakode dakjawahane, ia business-kode angade dakna sikjaenga," ine aganatahana. Indiba ja·mano chingna sir aganengachim miksuanirang mai. Ia mande an·tangni jikgipa dongjao, degipa dongjao, tol·gipade angkoba ambino business-o tol·aigen inemina sir-ni chawariara uijokna. Da·alo an·chingni chanchienga, a·gilsako dongmiting an·ching cha·bokna man·aigen. Indiba an·ching sakantian an·chingko dakgipa nokgipana an·chingni kamni hisapko, an·ching account report-rangko on·na gita an·ching nanggen. Basakobako an·chingni jikgiparangko an·ching cha·bokna man·aba donga, an·chingni dedrangrangko an·ching cha·boknaba donga, an·chingni ka·rimskarangko an·ching cha·boknaba donga. Indiba Gitelni mikkango an·ching sakantian hisapko on·na gita nanggen. An·ching hisapko an·ching on·na gita nanggen. An·chingni janggi tangani hisapko an·ching on·na nanggen. Anga jensalo Rongkono pamong ka·chengaha, unon saksa mandeko office assistant cum accountant donaha, Pante Dambeko. Da·ode anga an·tangba account-rangko changja, da·ode ang baksa kam ka·na dongipa office assistant accountant-ba changja, da·ode meeting chang·antian accounting man bilding bildang ong·emna, namen matnanganirangko angni ka·rimska man·a, bia man·ode angan ong·aia, maina angara pamong ong·a. Inemina anga namen gisik su·ongja. Uni ja·mano chingni assistant pamong poraigipa re·baaha. Bia account-de sapachim, bia account-ni in-charge-ko ra·ahachim, indimangba biara gual raka. Uni ja·mano mistake ge·sa ka·ode gipinrangode mistake ong·emna unoba chingkode matnanga. Uni ja·mano chinga baitaba bilsini ja·manode namen changgipa treasurer-ko, accountant-ko rakkia. Chong·motan full time ong·ja, iba bisongde kam sapa. Ja·manode anga soba ong·namode anga pamong ka·mitingo, "Hai, account report-de ong·aijokma?" inemina treasurer ming accountant-ko sing·atode bisong maiko agana uiama? "Pamong, anti prakprakniko nanggenma, ja prakprakniko nanggenma, maidake report on·bo?" inesa sing·pilaia. Indakpile sapa. Unigimin kenan nangjajok soba ong·ode, account report-ko ra·ode, nampreten report-ko on·na gita man·aia. Da·alo an·ching haida mondolini report-ko aganjengani. Indiba an·ching sakantian an·tangtangni janggi tangani report-ko on·na nanggen. Na·a nang·ni somoiko maidake jakkalaha? Na·a nang·ni seng·ani sapanirangko maidake jakkalaha? Nang·na on·gimin sona rupako na·a maidake jakkalaha? An·ching sakantian Isolni mikkango hisapko on·na nanggen. An·ching accountant-ni mikkango, Isolni mikkango an·ching hisapko on·na nanggen. Inan anga pamong ka·mitingo bal·eke aganronga. Bang·a mondolirangon nanga nanga agenda-ni gimin golpo ka·ode, chanchian chanchija dakaia, namrenga dakaia. Tangkani report inba dakode gimikan be·enrang mobana a·bachenga dakaia. Tangkani report-rang indakpile an·chingni mondolirango gisik nanga. Anga kal·ake agana, tangkani report-rangna gisik nanga gitan tangani report-koba ra·ode mai ong·genchim? Na·ara maidake janggi tangjok ia bilsio? Sakanti pamongrangkon, deacon-rangkon, ma·dotrangkon, sakanti member-rangkon tangani report-ko ra·skaode mai ong·genchim? Unigimin tangkani report-san ong·ja, an·chingni tangani report-koba an·ching ra·na nangchongmota. Saksa skia man·gipa Aristotle ine agana, "The life unexamined is not worth living." Je janggi tanganio nipilani dongja, anga maidake tangenga, uade ortoan dongja ine agana. Da·alo an·chingni mitam janggi tanganiko niatode, angara angni somoiko maidake jakkalenga? Angara angna on·gimin changa sapaniko maidake jakkalenga? Angara sona rupako maidake jakkalenga? Angni janggi tangani account-ara, report-ara mairokom? Basakobako an·ching nipilja. Indiba salsao an·ching janggi tangani report-ko on·na nanggen. Imin gnigipa angni na·simangna agananira pod 19-ni kamni hisap. Da·alo nang·ni account report-ara tik ong·aijokma? Mairokom? Da·alo nang·ni account report-ara, janggi tangani account report-ara mairokom? Mingsingbegipa skigipa D.L. Moody. Bia Billy Graham-na skang bian namen mingsingbegipa aganprakgipa ong·achim. Bini skianirang indakpile chikcha, indakpile ga·sua. Unigimin biko sing·ahana, "Nang·ni skianirangara chang·antian mainan indakpile ga·sua?" Unon bia aganahana, "Angade skimitingon da·on Jisu re·baosai, angara maidakgipa hisapko on·gen?" Uko chanchirongana. "Da·o Jisu re·baode, angara maidakgipa hisapko on·gen?" ine biade chanchisa skia, unigimin nambatako angade daka, ine bia agana. An·chingni mondolirang mai ong·a nokchim? An·chingna jerangko on·a, somoirangko, seng·anirangko, sapanirangko, sona rupako an·ching nambatako Gitelna an·ching on·ode, an·chingni mondolirang, an·chingni janggi tanganirang mai ong·nokchim ine gnigipara, nang·ni report-ara, account report-ara, janggi tangani report-ara mai rokom. Gittamgipa an·ching pod 20-oni an·ching niangna, iano indine agana, unon mona bongako man·gipa re·bae, gipin mona bongako ra·bae aganaha, O Gitel, na·a angna mona bongako on·aha, nibo anga gipin mona bongako man·dapaha, invest ka·aha ine agana. Na·a bongako on·achim, anga bongako man·dapjok, invest ka·jok. Iade tangkani gimin aganjaengane. Ia mande haida bina on·gipa somoio Isolni namnikani gita bia bini somoirangko jakkalaha. Bia manderangko Isolna rimbaaha. Haida Isolni kamrangna somoirangko biara on·aha. Anani seng·ani sapanirangko jakkalaha. Bini sona rupako manderangna jakkalaha. Unigimin biara invest ka·aha. Biara invest ka·aha. Haida na·simang knaengnok. Pagipa saksana demechik saksa aganata dakana. Baba, baba, ia gong-10 ga·akako nika ine dakana. Aro pagipan, jepos katbo, koros ka·na nanggen ine dakana. Baba, baba, ia anabri ga·akako nika ine ra, dan tula ra·angbo ine dakskana. Da·alo, an·chingni janggi tanganiko, an·chingara invest ka·engama? An·chingara maidake janggi tangengachim, an·ching salsao, an·ching iarangni giminba, an·ching nikanggen, an·ching maidake janggi tangaha. Da·ode ia mande agana anga invest ka·jok. Anga angni janggi tanganiko, anga rusijajok. Anga an·tangni namgnina jakkaljajok. Indiba Gitel, angade grow ong·ataha, angade invest ka·aha. Nang·ni on·gimin somoiko, nang·ni on·gimin sapaniko, nang·ni sona rupako anga invest ka·jok. Bongana anga bonga man·dapjok. Bia agana, mona bongana anga mona bonga man·dapjok. Unon Giteltang maiko agana, 21. Uni Gitel una aganaha, name dakaha, nama aro bebegipa nokol. Da·ode Giteltang maiko agana biko, bini kam ka·mitingode gisik nange badingmitingode, invest ka·mitingode, grow ong·mitingode, chonnika daktokenggen. Ka·ding stektokenggen. Indiba Giteltang re·baon hisap ra·ani ja·mano biko aganaha, an·tangan mitelahane Giteltangne. Maiko agana, uni Gitel una aganaha, name dakaha, nama aro bebegipa nokol. Iakon an·chingara appreciation ine agana. Da·alo jensalo Gitel re·bagen manderang da·alo an·chingni rake kam ka·anina an·chingko manderang chonniknaba donga. Da·alo an·chingni Isolna dangdikani gimin manderang ka·ding steknaba donga. Indiba jensalo Gitel re·bagen, un salo, hisap on·ani salo bia an·tangan bini ku·sikchi an·chingko appreciate ka·gen, bia an·chingko mitele agangen inemna saso aganenga. Chanchiate nibo. Gitel an·tangan mitelaha, ia mandeko mitelaha. Uni ja·manode, on·kujane uni ja·mano agana, on·tisani gimin na·a bebe dakaha, anga nang·ko bang·ani gimin pa·mong dongen. Niate nibo. A·gilsakode bilsi 70, 80 bate tangjawa an·chingde. Ia a·gilsakode an·ching jringjrot dongjawa, basakobade ianade an·ching dakpile gisik nange tarisoa. Indiba jringjrot dongnakgiparangnade an·chingni basakobade tarisoja. Da·o ia a·gilsakde, an·chingni janggi tanganide, an·chingara ia salgini songnoko kam ka·na fit ong·ama ong·ja, una seokengasane, recruit ka·engane agana. Da·alo na·ara fit ong·ahama? Salgini songnoko dangdikgipa ong·na gita na·ara fit ong·ahama? Ia mandeni gimin maiko agana, bina dine agana. Giteltang bina maiko agana. On·tisani gimin na·a bebe dakaha, anga nang·ko bang·ani gimin pa·mong dongen, chong·motan pa·mong dongja, English-ode leader. Na·ade nokkolsachim, anga nang·ko leader dakgen ine agana. A·gilsakode an·chingni gadangara nokkol ong·naba donga. Manderangni nikanio dal·gipa ong·janaba donga. Indiba iano an·chingna on·gimin monako an·ching name jakkalode, an·chingna appreciation-san ong·ja, promotion donggen. Promotion ingipa donggen. Uni ja·manode agankuenga. Nang·ni Gitelni katchao napebo, celebration ine agana. Celebration. Nang·ni janggi tanga gimik haida na·a katchana gita man·jaha basakoba. Na·a duk chakaha, na·a sa·dikaha. Indiba da·ode nang·ni Gitelni katchao napebo. Ine minggittamko bina daka, skanggipara appreciation, gnigipara promotion, gittamgipara celebration. Manianio napna gita Gitel bina solko on·aha. Da·alo mona gni dakgipani giminba apsanko aganaia, imin angni nang·ko sing·anide ong·a. Jensalo Gitel hisapko ra·gen, re·bapilgen. Da·alo nang·ni janggi tanganiara, nang·nara maiko biara agangen? Nang·ni janggi tangani giminara, biara mai manchako agangen? Ba na·ara promotion-na fit ong·ahama? Salgini songnoko promotion-na na·ara fit ong·ahama? Ia a·gilsako name dake janggi tanga Jisuko ma·siani ja·mano, na·a nang·ni somoiko, seng·ani sapaniko, sona rupako name dake jakkala. Iano na·a kakke dongode, Isolara ka·dongchakgen. Unosa bia nang·ni salgini songnoko, an·chingna promotion-ko on·gen ine agana. Promotion-ko on·gen. Unon an·chingara sason ka·pagipa an·ching ong·na gita man·gen. Agangimin gita, an·ching a·gilsako bilsi 70, 80, 90 tanggipanade indakpile gisik nanga. Indiba salgini songnoko jeno an·ching jringjrotoni jringjrot dongnasienga, unade an·chingara basakobade tarisoja. An·chingara uanara fit ong·ahama, salgini songnoknara fit ong·ahama, an·ching basakoba tarisoja. Anga sakantiano donggiparangko sing·na sikenga. An·tangni ka·tongko niate nina, angara salgini songnoko dilgip ong·nara fit ong·ahama? A·gilsakode kam sapaemangba, hai, amikakkon donataina anga dakairimo. A·gilsakode on·titi skia man·ode, hai, amikakkon donataina inaba donga. A·gilsakni gitade, na·a bilsi 4-o experience ong·ode nang·ko promotion on·aba donga. Mitamrangde tangka du·eba promotion man·aba donga. Indiba salgini songnokode indake cha·bokna man·jawa. Isolsa an·chingko nigen. Aro uni kri, an·chingni janggi tangani krisa, an·chingna promotion-ko celebration aro on·gen, an·chingna appreciation-ko bia an·tang on·gen. Imin da·alo gittamgipa angni na·simangna chanchianiko on·anira maichim, ka·dongchakna man·gipani man·gni donga. Ka·dongchakna man·gipa na·a, ia monako nang·na on·anggipako na·a name jakkalode na·ara ka·dongchakna man·gipa ong·ode, salgini songnokoba ian dakgipa manderangna man·gni donga. Da·alo na·ara uan dakgipa man·gnina fit ong·ahama? Hai bon·kame, anga 20-oni 23-ona re·angaijok maina ia mona gni apsananigimin. Da·ode bon·kamgipako an·ching 24-oniko niangna ta·rake niangna hai. Anga da·alde on·titi ta·rakbate aganengani a·selara sin·anigimin na·simangna anga chanchiatenga. Anga andinba ro·ede skie rongjanimangba, on·titi ta·rakbate aganbatenga. Aro monasako man·gipaba re·bae aganaha, "O Gitel, anga nang·ko uiaha. Na·a mande mangnamja, jeo satja unoniko ra·a, aro jeo maranpija uoniko chimonga. Aro anga kenaha, aro re·ange nang·ni monako a·ao donuaha, nibo na·an an·tangniko man·aha." Da·ode monasako man·gipade ukora gope donahana. Ian dakgipa manderang da·alo donga. Isol nang·na somoiko on·aha, seng·aniko on·aha, sapaniko on·aha, na·ade gope donggipa gita na·a janggi tangenga. Aro je manderang an·tangtangni monako gopa, uamang monako gopasan ong·ja, kusi ong·ani, katchaani, chu·ongnikani, namen dingtange dingchike janggi tanganikoba gope donggipa manderang ong·a. An·tangtangni kusi ong·anikon, an·tangtangni katchaanikon, suake janggi tanganikon indakgipa manderangara gopgipa ong·a. Unon Jisu maiko aganaha? Unon uni Gitel una aganchakenaha, "O namgija arakgipa nokkol." Bini gimin minggittamko aganane. Ia monasako man·gipa mandeni gimin minggittamko agana. Anga Sastro gimikkode niatjaenga. Indiba anga poraichengchang namo. Jisu agana, Gitel agana, "O namgija arakgipa nokkol, anga jeo satja uoniko ra·a, aro jeo maranpija uoniko chimonga, iako na·a uiachim. Uni gimin na·a tangka badinggiparangna angni tangkako botna nangachim. Unon anga pil·baon bi·sa baksa an·tangniko man·genchim." Chong·motan interest on·a aganachim. Unode na·a tangkako angni donanggipa baksana interest-koba angara man·genchim, ine aganaha. Uni gimin ianoniko monako ra·e mona 10-ko man·gipana on·bo on·srangjok da·ode. Maina jeo gnang una on·gen, unon uni suakgen. Nikama? Je manderang an·tangni monako jakkala uamangde suakgenna. Je manderang an·tangtangni jakrangko, namen an·tangni ka·tongni jakrangko nom·ata, jemangan jaksrama, uamangde suakgenna. Indiba maiko aganska? Uni gimin uanoniko monako ra·e, mona 10-ko man·gipana on·bo. Maina jeo gnang una on·gen, unon uni suakgen gipako agana. Ia manderang suakgenna, mona 10 donggipasa, biara ka·dongchakna man·gipanasa ondapataha, suakgen. Indiba jeo gri, uni gnangkoba uoniko ra·anggen. Dongsrangjajok iade. Monasa donggipa ra·angsrangjok binikode. Unon, na·simang ua choljokgijagipa nokkolko a·palchi andalao galatbo, unon grapa aro wagam chikmijalani ong·gen. Iara aiao inmanani ong·a. Ma, Jisuko bebe ra·giparangkoba somoirangko name jakkaljaode norokchi watatna am·engama ine mitamrang ia Sastroko sing·a. Indiba Sastroko uigiparang agana, iade bebe ra·giparangni gimin aganjaenga. Maina Sastro a·bachengon anga aganengachim Gitel aro nokon gimiksa aganenga. An·ching gimikan Isolko bebe ra·bo ra·jabo, an·chingara dingtangmancha Isolni dakgiminrang ong·a. Isolni dakgiminrang ong·emna Isol an·chingna somoiko on·aha, aro ia on·gimin somoio mitam manderangara Isolni kattako knana cholko man·amangba uamang re·bajaha. Ia manderang dakgiparangoni ne. Haida baita changan Gitel bina aganaha. Gitelko bia grongna cholko man·aha, indiba Gitelona ia mande re·bajaha. Somoikode man·jok. Haida ia mande an·tangni seng·anirangko Gitelna jakkalna chol man·achim, bia jakkaljaha. Bia bini sona rupako jakkalna chol man·achim, bia gope, bia donaha. Ia mandeko minggittamko aganaha ne bini gimin ne. Mai maiko aganaha bini giminara? Skanggipara bini gimin dena agana ia mandeara, biara denggugipa ine agana Gitelara. Skanggipara biko agana denggugipa, gnigipara bini gimin agana alsiagipa, gittamgipara bini gimin agana ortogrigipa ine agana. Da·o chanchiate nibo, monako gopa monasa donga ne, jean bilsi 20-ni hajirachim. Ua monasako gopa aro Giteltang re·baa monasako on·pilana. Da·o ian dakgipa mandekora maike an·chingara denggugipa, alsiagipa, ortogrigipa ine agangen. Denggugipa gitade nikjachim. An·chingara mandeni problemara a·palchikosa niaia. Da·alo saoba mande, an·tangni changa sapaniko somoiko jakkalgijagipako an·ching denggu inachimma? Injoa, indiba maina Gitelara biko denggu ine agana, anga on·titi talatna knatimbo ne. Ia mandeara tik-tak Judas gita dakengana. Judasba Jisu baksa bilsi 3 adha janggi tangna cholko man·aha. Indiba Sastro Jisu namen agana Judasde pangnaba gisik ra·ja. Ua Jisuko palani ja·mano duk ong·gipaba, ukora remorse ine agana, an·tangni papna duk ong·gipasan ro ne ode, gisik bil·a ong·jaode. Angna dakgipa mandenade kema ka·ani dongjajok ingipa gita bia an·tangni dakgiminna duk ong·asan ong·aia. Indiba angnade ka·doani dongjajok ingipa gita dakgipasa. Unigimin Judas gita dakgipa mande, bia Jisuko palon Judasara indake chanchiengana, Jisu Gitel Kristo ong·ode, bia jokaigen, unode angade ia tangkako lap man·genok. Indiba Jisuara Gitel ong·ja dakmikgipasa ong·ode biko bobilrang rim·genok. Unode anga kolachikode ma·riktaigenok. Angna lap ong·taigenok. Bia chanchiengajok. Da·o ia monasa donggipaba indake chanchienga. Da·o ia monasa man·gipara chanchichipe ia tangkako bank-o donatode, bini tangka ong·janigimin, bini nokgipani ong·anigimin, bini nokgipani bimungosa ba nominee ine agana mo. Nokgipa i·bajode, nokgipani nokni manderangni bimungosa dona nanggen biara. Unode nokgipa re·bachipjaode, biade nokni manderangno bikote on·na nanggen. Unigimin biara maiko chanchijok, biara gope donaha. Gope donemina maiba dake nokgipa re·bajaode, bini ong·aigenok. Unigimin nokgipa re·baode uko bikote on·a, denggugipa ine aganenga ne. Da·alo an·chingni ka·tongo gonggenirangko manderang uijaro. Ia mandeni gonggeniko darang uijamangba, Gitel agana denggugipa. Haida da·alo na·a iano asonge dongenga. Darangba nang·ni gonggiako uija. Indiba na·a uia aro Isol uia ne nang·ni gonggianiko. Denggu dakaniko Isol uia. Nang·ni gonggie janggi tanganiko Isol uia. Uni ja·mano, unigimin biko denggugipa ine agana. Denggugipa mande. Uni ja·mano alsia ineba agana. Anga golpo mingsako seroa dakaha. Salsao katsusahana. Chu·sokgipa, chu·ongnikgipa, alsiagipa, kanggalgipa katsusahana. Da·ode chu·sokgipaba katangemina ta·rakemina matchotjokna, chu·ongnikgipaba katangemina namen chu·ongnikahana, alsiagipaba ta·rake katangemina kanggalgipan last ong·aijokna. Indiba alsiagipani problemara mai, katanggen, katanggen, dikdiksani ja·manode tusiaiana, bini takaiana. Uni ja·mano chakatemina kataigen, tusitaigenna. Indake daktingtingen, kanggalan bikode batangsangjokna. Kanggalba srapemina badejokna. Unigimin je manderang a·gilsakni gita kam ka·na gitaba alsia, poraianiorangba alsia, Sastro agana, indakgiparangde denggugiparang ine agana, alsiagiparangde kanggalgiparangan ong·aia. Kanggalba nang·kode batangaigen ne. Unigimin je manderangan gisikni gitaba alsia ong·a, Isolni kattako porainaba alsia, Isolko olakkinaba alsia, uamangkode gisikni gitaba kanggal ong·aigen. Indakgipa manderangde a·gilsakni gitasan ong·ja, kanggal ong·aigen. Unigimin ia mandeko agana denggugipa, alsiagipa. Haida na·a denggugipasan ong·ja, alsiagipabama? Namen alsiagipa mande. On·kamao Sastro agana ortogrigipa, worthless ine agana. Worthless mainigimin? Orto gri, nani ortora an·chingni janggi tanganio an·chingara jerangko on·angahachim, uko jakkalna nanggiparangchim, bia mandera gopesa donaha, aiao orto grigipa ine mine biko manengaha. Aro andalaona biko galataha. Ine ia mandera Jisuko ra·chakna cholko man·achim. Jisuni gimin knana cholko man·achim, indiba bini janggi tanganio biara basejaha. Indakgipa mandeni giminsa iano aganenga. Brigipani chanchianira kakket dakgijanina sasti. Kakket dakgijanina sastiba dongane. Da·alo nang·ni janggi tanganio na·a, nang·na on·gimin sonako, nang·na on·gimin seng·ani sapanirangko na·a gope donode sal re·bagen. An·ching iana kakket dakgijanina an·ching man·gniko man·gen. Anga mingbri chanchianiko on·atengachim, skanggipa maichim, ka·donge pakbatani. Isol an·ching sakantinan ka·donge pakbatangaha. Isol nang·na maidakgipako ka·donge pakbatangaha, maidakgipa changa sapaniko on·aha, nang·nara maidakgipa monako on·aha, aro na·ara maiko dakenga? Gnigipa angni chanchianira kamni hisap. An·chingna jedakgipa monako on·na nangaha, uni hisapko on·na nanggen. Nang·ni account-ara mairokom? Nang·ni janggi tangani account-ara mairokom? Tik ong·ahama? Gittamgipao, ka·dongchakna man·gipani man·gni. Jensalo mona bongako man·gipa mona bongako man·pilaha, mona gnina man·gipa, mona gniko man·gipa mona gni man·aha, uamangko Gitel an·tangan mitelaha, uni ja·manode promotion-ko on·aha, gittamgipaode kusi ong·anio napna gita aganaha. Da·alo na·ara salgini songnoko kamna na·ara fit ong·ahama? Na·ara fit ong·ahama? Fit ong·jaode na·ara maiko dakgen? Brigipara kakket dakgijani sastiba donga. Da·alo na·a jokangnaba donga, nang·ni seng·anichi jokangnaba donga, sapanichi jokangnaba donga, indiba Gitelni hisapo, Gitelni sambao an·ching darangba jokna gita man·jawa. Anga saksa mandeni gimin agangen, aro anga matchotna gita sikenga. Suresh minggipa mande saksa donga. Ia Suresh minggipa mandera alaksi. Tade bide namen gam bang·a. Tade bini gamrangko bia darangnan donangna sikjana bide, ia gam gimikkon palemingna, bide songjinmachi re·angmingna, biara hira dal·gipako breaha. Hira dal·gipako breemingna bia nokona re·baaha, aro nok sambao bol dal·a dongana, bol dal·gipao a·kol cho·emingna hirako dape donaha. Sureshni salantini kamara maia, pringo chakatgen, hira dape dongipako nigen, uni ja·manode uko ka·dinga dakena gope donpaiana. Antisa ong·aha, jasa ong·aha, bilsisa ong·aha, bilsi gni. Salantian bini kamde, pringo chakatgen, bol kokkimao donggipa hira dape donggipako cho·gena, hirako nigena, ka·dinggena, gope donpaiana. Indake dakmitingon, gittimni panterang mai manchako dakenga inemina suk suk niahana, unon bisongko nikjokna, "O, ia mandera hira dape dona," inemina nikaha. Walsaode bini hirako cha·waha, aro hirako cha·emina katangjok bisongde. Unon Sureshde bini dakronga gita, biade bol kokkimao bini hira dape dongipako cho·waha. Cho·emingna jensalo bia a·kolko cho·waha, unora hirako nikjajok. Aro hirani palo ita dotsakosa nikaijokna. Ita dotsako nikon bia grapaha. Are kangal ong·jok. Are dongjajok, angni gamde bon·jok. Are kangal ong·jok. Namen grapaha. Unon bini noksulo Rakesh minggipa bini noksul bini ripeng dongana, biko okamataha. Aro Suresh bina aganahana, anga angni gam gimikkon palemingna, anga hirako uchi breaha. Aro uko anga gope donaha, aro anga uko gope donachim da·ode sawan angni hirakode cha·wemna, ita dotsako gope donangaha. Are kangal ong·jok, are duk ong·enga inemina aganaha. Unon bini ripeng Rakesh aganana, na·a duk ong·nabe Suresh. Na·a skang gitan, mijal gitan, minisal gitan ka·dingna kusi ong·na man·aigen ine aganaha. Unon Suresh ka·onangana, anga angni hira gimaora maidake anga kusi ong·na man·gen? Unon bini ripeng aganahana, na·a nang·ni dakronga gita dakbo. Pringo chakatbo, bol kokkimao jenon na·a hira gope dona, uno a·kol cho·bo, a·kol cho·ani ja·mano hirani palo na·a itako nikobangba ka·dingsmitbo. Aro itako nikon na·ara hirani chanchibo, ka·dingsmitbo, uko gope donbo, unode na·a kusi ong·aigen ine aganaha. Unon ripengtang ka·onangahana Sureshara, maidake hirani palo itako nike anga kusi ong·na man·gen? Hirani palo angara itako nike maidake kusi ong·na man·gen ine aganaha. Unon Rakesh bina biko nitate aganahana, ripeng, hirade namen gamchata, hirade namen dam raka. Indiba, gope dongipa hirade ita dotsaming apsanaiane ine agana. Gope dongipa hirade ita dotsani gamchatanming apsanaia. Da·alo, anga na·simangna cholko on·na sikenga. Da·alo nang·ni janggi tanganiara mairokom? An·chingna on·anggipa monade hira gitan ne. Bilsi 20ni hajiraba ong·aibo, bilsi 40ni hajiraba ong·aibo, 100niba, monasaba ong·aibo, mona gniba ong·bo, monasaba namen gamchatgipa ong·a. Indiba iako gope donaniara ita dotsani gamchataniming apsanaigen. Da·alo na·tangko bano nikatenga? mona 2, mona 1 gita nikatengama an·tangni janggi tanganiko, ma mona 2, mona 5 gita nikatengama, ma an·tangni janggi tanganiko mona 1 gita nikatenga, na·a an·tangni janggi tanganiko ia somoio maiko dakenga? An·ching skorangko choknokna hai. Skorangko choknokna, mikrongrangko mikchipna, darangchiko minijana hai. An·tangtangni janggi tanganiko nina hai. Chakasangnama an·ching pilakan? Chadengsangnama? Hai pilakan jenoba dongba chadengna hai. Pilakan chadengna hai. Pilakan chadengtoknamo. Skorangko choknokna hai, anga dikdiksa mini second kolachi chol on·gen na·simangna. Haida nang·ni janggi tanganio na·aba Gitelko grongna cholko man·aha, Gitelni sambon ong·aha, indiba nang·ni somoiko na·a gimataha. Nang·ni seng·anirangko gimataha, nang·ni sona rupako na·a Gitelni rasongna jakkalna gita na·a miss ka·na gope donaha. Aro nang·ni janggi tanganiara namen gamchatgipa janggi tangani ong·genchimoba ita dotsa gita ong·aijok. Da·alo na·a Gitelna aganna, Gitel, anga angni janggi tanganiko rusina sikenga. Anga angni janggi tanganiko cross ka·e bon·atna sikenga, angaba grow botna sikenga, angaba invest ka·na sikenga. Imin Gitel, angna on·gimin somoio anga gope donjana. Angni kusiko, katchaniko anga gope donjana. Indiba uko grow botna, mona 5 gita, mona 2 gita, angaba janggi tangna an·tangko on·enga. Angni janggi tangani je bongchina, anga nang·na on·kanga. Hai second kolachi an·ching jripdongna, anga na·simangna somoiko on·gen on·kangna, uni ja·mano bi·e matchotgen. Hai an·ching gimikan jripdongna, an·tangtangni ka·tong dingtangko nina hai. Bi·sarangba, panterangba, me·trarangba, ma·giparangba, pagiparangba, dilgiparangba an·ching an·tangtangni ka·tongko nipilna hai. Ia somoini bako sitbenga. Isol nang·na aganahaode, jenoba dongba, Isol nang·ni ka·tongo doktikaode na·ara, yao, we, angan uni a·selan angni janggi tanganiara gope donani giminan suakjaenga. Angni janggi tanganiara, angni kusi katcha gimikkon angara gopmanjok. Dake anga janggi tangna sikjaenga Gitel. Angna on·gimin monako, sonako, rupako, seng·aniko, sapaniko, somoiko Gitel. Angna je dakgipa monako anga nang·na jakkalna sikenga Gitel. Anga an·tangko on·enga. Saoba ian dake bi·ahaode, jenoba dongba jakrangko chu·e songatna man·genma saobarang? Hai, saoba donggenma? Songataiba hai. Saoba dongode, chu·e songataiba hai. Ba, chi dongama, de ra·onbo hai. Nikatenga. Aro saoba dongkugenma? De mitela ra·onbo, nikatenga. Saoba donggen chu·e songataiba hai. Saoba dongkugenma? De mitela nikatenga jakrangko, ra·onbo. De mitela jakrangko. Chu·e songe dongbone, dikdiksa. Andalani de nikatenga, jakrangko nikatenga, mitela. Ra·onbo de hai. Ra·onbo nikatenga. Saoba dongkugenma? De mitela. Saoba dongkugenma? Anga bon·kame somoiko on·na sikenga. Isol nang·ko doktikaode nang·na aganahaode, jenoba jakrangko songatbode hai. Saoba donggenma aro bon·kame? De mitela jakrangko nikatenga ne, mitela ra·onbo hai. Saoba dongkugenma? Saoba dongkugenma pante me·trarangoniba, de mitela ra·onbo, de nikatenga hai. Saoba ma·gipa pagiparangoni dongode, bi·sarangoniba ne dongode, na·a jakrangko songatna man·gen bon·kame saoba donggenma? Saoba dongkugenma? Dongjaode, an·ching bi·na. Bi·na skang anga dake agana sikenga, jemangan jakrangko songataha, anga dal·e mikkangona re·batjoa, anga gisiktango na·simangko dake bi·ako nangnikenga ne, jak songatgiparangko mongsongbate anga aganatenga mo. Na·simang dake agana man·gen Gitel. We. Haida angan ua denggugipa, haida angan alsiagipa orto grigipa nokol gita ong·aha. Angko Jisu nang·ni bimungo kema ka·pabo. Ine Jisuna aganbode. Haida Gitel angan ua denggugipa, alsiagipa, aro orto grigipa nokol gita monatangko gope dongipa gita ong·aha, angko Jisu na·a kema ka·bo ine aganbode. Anga nang·ko angni jokatgipa Gitel ine ia attamo ra·chaka, aro Gitel, anga angni monako anga maikai rusijoa, maikai anga an·tangna jakkaljoa inemingba, grow botna invest ka·na man·gen. Da·al dipet angna skibo. Anga chu·gimik an·tangko nang·na on·a. Ia attamo anga nang·ko angni jokatgipa Gitel ine ku·rachaka. Amen ine aganbode. An·ching bi·na hai. Gitel ia somoina nang·ko mitela. Dingtangmancha ia attamo nang·ni kattarangna nang·ko mitela. O Gitel, a·gilsako janggi tangon an·chingna monako on·angaha. Aro monara sanabade somoi ong·naba donga, seng·ani sapani ong·naba donga, sona rupa ong·naba donga. Gitel iarangko maikai chinga grow botgiparang, invest ka·giparang ong·gen, gope dongiparang ong·jawa, Gitel na·a chingko skibo, aro iachi mai dake chinga suakgipa janggi tanganiko janggi tanggen na·a dakchakpabo. Imin ianoni darangba, Gitel monako gopgiparang dongjachina, inemingba invest ka·giparang ong·china. Jemangan jakrangko songataha, ba songatjamingba gisik tangtango bi·aha, uamangni bi·anirangkoba knachakkuchina. Chingna chakchikna bilrangko on·ahani nang·ko mitela knaloba, bang·a manderangko na·a rimbakuchina. Ia somoina nang·ko mitele nang·na rasongko on·e, Jisuni bimungo bi·aha. Amen.